Iesu i oʻu vae. Le malamalama foʻi lea i oʻu ala. E papoto ai, patonu ai, le soifuaga. O lau upu e paia, e iai le mana. Ua ou faalogo i le upu mai lou fofoga. Le Alii e, ua ou lagona. Ua paʻi mai le malosi ma le mana. Ua ou iloa o lau upu e iai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae. Le malamalama foʻi lea i oʻu ala. E faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia, e iai le mana. O lau upu o le sulu i oʻu vae. Le malamalama foʻi lea i oʻu ala. E faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia, e iai le mana. O lau upu e paia, e iai le mana. O lau upu e paia, e iai le mana. Ia, faatalofa atu Samoa i lenei itulā i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso. Ia, o lenei lava suafa ua tatou toe feiloai ai foi i luga o peau galugalu o le ea. Ia, tatou te fetufaai ai, ia, ma tatou femolimauai i le agalelei ma le alofa o le tatou Alii Faaola. Ia, lenei foi aoauli, ia, e faatalofa atu ai i tupu ma ee o si o tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, ia, i tuaa sinasina, ia, ae le gata foi o feoi o le talalelei, fea lava o lo o faafaletuluia ai tou susuga i auauna a le Atua i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, avea lenei polokalama e oo atu ai foi le Afioga a le Atua, ia, e faamalosiau ai ia te i tatou, ia o tatou galulue punouai e tusa ma le finagalo o le Atua. Fai mai lava le Afioga a le Atua, ia, e le faaleaoga lo tatou tautiga, e oo lava i o tatou afu e oo i le laulu, ia, e pau, ia, e tauia ai lava i tatou e le Atua. Mea la lea, ia, faamalosiau atu foi i nai ou uso a auauna a le Atua, ia, talitonu, e tutusa lava seevae ia ta te see ai. Lea foi lea ou te le faailoga se tagata, o ai lava le auauna a le Atua, ia, e to lou pulou e tusa ai foi ma le tou galulue, ia, punouai e tusa ma le Afioga a le Atua, ia, auā ia le talaiina o le finagalo o le Atua, ia, ina ia maua ni agaga mo le Malo o le Atua. Ia, e faatalofa atu foi i aai o Falepuipui, ia, afai o e maua mai foi lou leo i lenei itulā o le aoauli, ia, faatalofa atu, talofa, talofa lava, ia, oo atu foi le asiasiga i totonu o maota gasegase, ia, afai o e maua mai lou leo, ia, o lenei polokalama ua faaigoaina o le Mana i le Upu a Iesu, ia, a e faatuatua ma e talia le Afioga a le Atua, ona e manuia lea, e le gata ina e manuia i le tino, ia, ae te manuia i le agaga. E oo atu foi le faamalologa a Iesu ia te oe, e tusa ai foi ma ou taotoga tigā, ia, po o e gasegase foi i totonu o maota, ia, po o laoa o lo o e faafofoga mai ai, ia fai lava lenei suafa, ia, e oo atu ai le upu o le ola, ia, e faapena ona toe faatulai ai oe mai ou faatafa gasegase, ma tatou iloa e lelei lava le Atua. Ia, a o lenei itulā, faataga mai sou taimi Samoa, ta te fai polokalama ai ma au i luga o peau galugalu o le ea, ia, ou te fesoasoani atu foi e tusa ma le Afioga a le Atua i lenei taeao, ia, e viia ai le Atua. Ia, ou te talitonu la lenei taeao Samoa, ia, o le tusi ou te faitauina e tō matauina ai i taua i lenei taeao, ia, o le a maua mai lea i le tusi a Neemia, Neemia lona mataupu muamua, ae se i a o lona fuaiupu e 4, Neemia lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 4, fai mai lona faitauina faapea, Ua ou faalogo i ia upu, ona ou nofo ai lea i lalo, ma ou tagi ma faanoanoa i nisi aso, ma anapogi ma tatalo i luma o le Atua o le lagi. Toe faafofoga ua ou faalogo i ia upu, ona ou nofo ai lea i lalo, ma ou tagi ma faanoanoa i nisi aso, ma anapogi ma tatalo i luma o le Atua o le lagi. Ia, o le a ou faia se tatalo, ia, ona amata ai lea o le tatou polokalama e ala i le Afioga a le Atua. Lo matou Tama e oi le lagi, e paia lava lou suafa. Ia oo mai lou malo i lenei taeao le Atua. Ia faia lou finagalo le Atua i tagata o lou atunuu. Tama matou tatalo o le a matou sauni e faalogologo lau upu i lenei taeao. O lau upu o lo o i ai le mana, o lau upu o lo o i ai le ola, o lau upu o lo o i ai le faamalologa. O matou tatalo le alu ai o lau afioga i luga o peau galugalu o le ea le Atua. Ia goto i se loto o le Atua o faatasi mai i lenei taeao. Matou tatalo le Atua manatua si o matou atunuu o Samoa. E le faagaloina le Atua. Laga lo matou tofi na e tuuina mai o matou tagata le Atua. Faamanuia le Atua amata mai lona taitai seia oo i se aupito itiiti lo matou Tama. Faamanuia i aiga taitasi o Samoa le Atua. O fea lava o maua mai ai foi e se tama fanau a Samoa lou leo i lenei taeao. Tama ia oo atu i ai le malosiaga o lau Afioga Paia. Ia oo atu i ai le Atua le mana o lau upu i lenei taeao. O ai foi o faalogologo mai le Atua so o se tama fanau i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia faamanuia i faiva alofilima o feagai ma ou tagata le Atua. Faamanuia foi lenei atunuu o lo o matou nonofo ma aumau ai le Atua. Matou tatalo foi i paaga ma uo i luga o lenei leitio le Atua. Ia oo atu i ai lau faamanuiaga. O ai e faalogologo mai lenei polokalama, ma maua lou leo i lenei taeao le Atua, ia oo atu i ai le lau fesoasoani e ala i lau upu lo matou Tama. Matou tatalo le Atua, matou manatua totonu o falepuipui, totonu o maota gasegase, fea lava o faalogo mai ai le Atua se tagata o fia maua lau fesoasoani. O matou tatalo le Atua ia te oe i lenei taeao. Ia i ai lou agalelei le Atua, ia faatasi mai lou Agaga Paia i lenei polokalama Tama. Ua matou tatalo le Atua Ia faatasi mai lau afio, lau faauuga e faauu le mea faigaluega mo sou viiga le Atua. Ia maualuga lou viiga i mea uma matou te faia le Atua. Tama amata e oe lenei polokalama faaiu e lau afio, ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, Samoa, ia, se tau kape atu lava le tagata lea e faalavelave mai lea ua oo i le taimi o le tatou polokalame. Ia, e faamalie atu ai Samoa, ia, ae pei ona ua uma ona avatu le tatou tusi, tatou tusi faitau, o le Neemia lona mataupu lena e muamua, ia, o lona fuaiupu e 4, ia, ae ua ou taofa'i mai ia le i lenei taeao, ma ou taofa'i mai ai le tatou polokalama i se o le toe fausia o pa o Ierusalema. O le tatou toe fausiaina o pa o Ierusalema. Ia, o lenei taeao Samoa, ia, ou te talitonu, ia, o le galuega fau faatasi a i taua. O le tala lena ia Neemia, o le tala i le taimi na sauni ai Neemia e toe fo'i Ierusalema e fau pa o Ierusalema. A o le taeao lenei, e tuu ifo afai o oe o se Samoa, o a'u o se Samoa, o a mea o soloia, o a mea o faaletonu e le gata i si o tatou atunuu, a o totonu foi o aiga, ia, e manaomia lo tatou toe fausiaina, e manaomia lo tatou felagolagomai, ina ia toe faalelei mea ua faaletonu, ina ia tatou toe pio apiga le pa ua soloia i lalo. Ona o le manaia o le tala lea Samoa, fai mai na iai le tama lea o Neemia i totonu o na tautu aina i le maota o le tupu i Susana. O lona uiga e le o totonu o Ierusalema lea iai le tama. Ae fai mai ina ua faalogo Ieremia i le tala a ona uso, a lona uso ma tagata na o atu ia te ia i Susana, na fesili loa i ai Neemia. Pe faapefea sa Iuta? Fesili le tama lea o Neemia i lona uso ma tagata sa Iuta lea sa agai atu i o i Susana a o galue ai le tama i totonu o le maota o le tupu. Fesili po o faapei mai ia Ierusalema. A o le manaia la Samoa, fai mai, na faamatala loa i ai e tagata nei na agai atu i o i Susana. Faalogo atu le tama, leai e matautia le mea la e tupu mai o Ierusalema. Fai mai le tala a tama ia, fai mai, i le fuaiupu lena e 3, fai mai, ona faapea mai lea o i latou ia te a'u, o e o totoe, o e na totoe, o le tafeaga, o i ai le itumalo, ua tele le puapuagā ma le gaogaoina o i latou, ua soloia foi le pa puipui, le pa o Ierusalema, ma ua mū ona puipui i le afi. Fai mai ina ua faalogo le tama i le tala mai Ierusalema ua faaleagaina Ierusalema, po ua soloia pa o Ierusalema, ma ua susunuina Ierusalema i le afi. Fai mai tala a lau Tusi Paia, fai mai ua faalogo ia upu, fai mai ona ou nofo ai lea i lalo. Lua, ua ou tagi ma faanoanoa i nisi aso, ma anapogi, ma tatalo i luma o le Atua o i le lagi. Manatua mai oe o le tama lea la e tautu aiga. O lona uiga, na manaia galuega a Neemia i totonu o le maota o le tupu. Ae na faalogo loa Neemia i le mea ua tupu mai i totonu o Ierusalema, fai mai na nofo i lalo. Fai mai ua tagi, fai mai ua anapogi, fai mai ua tatalo i nisi aso. Ou te talitonu Samoa e faapena uma lava se loto o ia te oe ma se tagata e le galo si o tatou atunuu o Samoa. Mea foi na pe a tatou faalogo i mea tutupu mai si o tatou atunuu, e lagona lo tatou mafatia, e lagona lo tatou faanoanoa. Aisea? Leaga foi e ave o tatou loto i Samoa, leaga o tatou tofi mai le Atua. E ave lou loto ma lou loto, aleluia, leaga o le mea na faafofoa mai ai e le Atua o taolaga. O O le mea na tatou feola mai ai ma o tatou matua. Faapena uma le loto o le tama lea o Neemia i le tusi lea. Fai mai ua faalogo Neemia ua soloia pa o Ierusalema, ma ua susunuina le aai o Ierusalema. E le i toe māmā i le loto o le tama lea o Neemia. E le i toe faigofie i le loto o le tagata lea o Neemia. Amuia se tagata, haleluia, po o fea lava e ai taumalele ai Samoa, po o fea lava e nofo ai, po o le a le mamao e i ai i le taimi lenei, ae e ave lou loto i Samoa, leaga le atunuu na e ola ma e soifua mai ai. Leaga o lou tofi. O le mea lea e maua i i le tama lea, fai mai ua faalogo loa i le tala, fai mai na tae lona fatu, na nuki momoia lona loto. Aisea? Na ave lona loto i Ierusalema, leaga le mea na ona iloa ai le manuia o le Atua. O le mea ai tatanu ai ona matua, o le mea ai ai le Atua na laveaiina i Ierusalema. Faapena uma lou loto Samoa. Mea foi na aku tupu faataitaiga, le taimi na tupu mai ai le tsunami i Samoa. Ou te iloa e te le i nofonofo. Haleluia, na maligi ou loimata. Na e lagona le faanoanoa, aisea? Leaga ua ave ai ola o isi aiga. Faapena uma le mea le tupu i i, i le taimi lea o Neemia. E le i avea le tele o tupe a Neemia. E le i avea le manaia o le olaga o Neemia la i ai. E le i avea le manaia o le olaga la e ola ai Neemia. Ma mea na e faagalo ai Ierusalema. Aua ne i galo Ierusalema. O le feau lea ou te manao e fia momoli atu ia te oe i le taeao lenei. Aua ne i galo le Atua ia te oe, leaga o le Atua lena e te manuia ai. A ua e manuia, a ua e nofo i manuia, ou te manao e tau ia te oe, o le manuia mai le Atua. A o le tala lea, o tala na aumai e tagata fai mai, ua faaleagaina Ierusalema. Ua faaletonu Ierusalema, ua faataapeapeina Ierusalema, ua soloia pa Ierusalema. Fai mai na nofo i lalo. Fai mai ua tagi. Fai mai ua faanoanoa i nisi aso. Fai mai ua anapogi. Fai mai ua tatalo i luma o le Atua i le lagi. Amuia se tagata na te toe atiaea se pa ua soloia. Tele ia o pa la e soloia. E le gata i totonu o si o tatou atunuu. O totonu o aiga e mafai ona soloia ai pa, o la i ai mea faaletonu la i totonu o aiga. O totonu o ekalesia, o la i ai pa la soloia i totonu o ekalesia. E manaomia se tagata na te atiae le pa i totonu o ekalesia. Amuia se tagata, haleluia, a tupu ni faalavelave, a tupu le puapuaga i nisi tagata, e i ai se tagata e tago atu ona lima e laveai. E ala ona manaia le mataupu lea o le atipa. Leaga e le faapitoa na o se tagata e toatasi na te atiaea le pa. O Samoa lava ia, e mafai ona fesoasoani le tama po o le teine talavou e ati le pa. Afai foi e te le iloa ati pa, ae mafai ona e laua atuga le maa e ati ai le pa, e faaaoga e le isi tagata e ati ai le pa. Mea foi la lena e manaia ai le mataupu lea, leaga a tatou o e ati le pa, e le atia na o faifeau. E le o se galuega na o le faifeau. E le o se galuega na o le aoao. E le o se galuega faapea na o se tagata poto na te faia. O ai lava le tagata ua mafai ona sii le maa, o le tagata lava na te atiaea le pa. Ou. Ou te le o tautala la ia te oe i ni pa foi e pa vaeloto o le feutaga'i, po o le pa vaeloto o le femisaai, pa vaeloto o le fevaevaea'i. Leaga o le taeao lenei, manaia foi pa ia tatou te atia'e i totonu o Ekalesia. Haleluia! Te iloa le naunautaiga o lou tagata i le Atua e tusa ma le valaauina o au, manaia foi ae talai pa na ae taumafai e tasi lava le pa. Leaga tatou te le o mai e fau se lotu, tatou te le o mai e fau se Ekalesia, o lo o tatou o mai e fau le Malo o le Atua. Leaga afai tatou te o mai faatasi, tatou te tutū faatasi e fau le Malo o le Atua, e sili ona viia ai le Atua. Haleluia! Ae faamanuia ai foi le Atua ia i tatou. Leaga o le taimi lenei, ua tele ai ina ati lava le pa a le Ekalesia ia. Ua ati ae lava le pitolaau a le Ekalesia ia. Ua ati ae lava le pa a le isi Ekalesia. Haleluia! Ae manaia le taimi lenei o tatou o fanau a le Atua, manaia le tatala o le pa ae tasi lava le pa. Tatou tutū faatasi, e even foi i lo tatou Malo o Samoa. Manaia lava tatou tutū faatasi. Ke loa oe, pe te le alu i Samoa, pe le lafoa sau tupe i Samoa i totonu o le Malo, ae a ta tutū faatasi i le tatalo ma le anapogi mo Samoa, ua lava a lena. La e ta te togi maa mo le Malo o Samoa. O la e togi lau maa, haleluia, ina ia manuia ai le isi tagata. Ke loto manao e tau ia te oe i le taeao lenei, po o fea lava e te tatalo ai, pe te alu i lou afeafe, e le o iloa mai e se tagata, a o la e te tatalo mo Samoa, o te manao e tau ia te oe i le taeao lenei, ua i ai lau vaega na e te atiaea Samoa. O le fesili mo oe i le taeao lenei. O fai oe ma tagata atipā, po o fai oe ma tagata solopā. O fai oe ma se tagata e te tuua se maa e ati ai le pā, po o fai oe ma se tagata, haleluia, o na e tuu lou vae i le pā na e titia le pā ina ia soli i lalo. A o le taeao lenei Samoa ou te manao e tau ia te oe. O le taimi o le ta tutū faatasi. E le o se taimi, haleluia, o se toe tusi o sou lima. E le o se taimi, haleluia, o se toe fai o sau tala. O le taimi o le ta tutū faatasi, ta te fai le galuega a le Atua, afai ta te le o o e galulue mo totonu o si o tatou atunuu, se o le taimi ta te tatalo ma anapogi ma ave Samoa i luma o le Atua. Leaga e malosi lau tatalo ma lau tatalo e manuia Samoa. E mafai e le Atua lea tatou te auauna i ai. Na tatou e sui Samoa i le taimi a lenei. Ae ke loa mafuaaga e sui ai Samoa pe a sui lau tatalo. Pe a e tatalo ma le alofa. Pe a e tatalo mai totonu o lou fatu. Pe a e tatalo mai e moni mai totonu o lou fatu. Leaga ua manaomia ni tagata atipā i le taimi lenei. Ua manaomia ni tagata atiae i le taimi lenei. O faapei mai oe. O e atiaea le pā, po e pule ia le pā ina ia solo. Manaia ia o Nehemia. Fai mai na faalogo loa Nehemia ua soloia pā o Ierusalema. Fai mai na oo le taimi na faigaluega ai le tama, ua le maua se fiafia. Fai mai na iloa atu e le tupu le faanoanoa o Nehemia, e le o mai Nehemia, ae ke loa le mea ua i loto o le tagata lea. Ua gamoa le amega e pogai mai lana e ave lona loto i Ierusalema. O fai oe ma tagata solopā i totonu o se Ekalesia. O fai oe ma se tagata o e faamamafa mea i totonu o Ekalesia. A o le taeao lenei, ou te manao e tala ia te oe i le taeao lenei. Fai oe ma tagata atiae. Fai oe ma tagata e te atia le pā. Aua le fai oe ma tagata e te soloia le pā. Leaga o le taimi ua tau tutū faatasi le au kerisiano, latou te tatalo mo si o tatou atunuu. atunuu o Samoa. Tatalo mo le lotu na e te lotu ai. O faapei mai oe i le taeao lenei. A malepe galuega a le Atua, e te ata e fai le tala lea make ai. A mamai totonu o se aiga, e te fai le tala lea make ai. Samoa, ou te manao e tau ia te oe i le taeao lenei. Manaia ia ae tago e tuu le alofa lea o le Atua i totonu o lou loto. E le fai ai sau tala, ae ke ala atu e avatu ou lima o le alofa, e ke ala atu e avatu ou lima fesoasoani, e atiae ai se mea ua soloia. E pia ave se mea, haleluia, ua soloia, e mafua mai. Haleluia, o mea ua faaleagaina. Fia ni aiga o loo masofasofa. Fia ni fanau, haleluia, o loo lailoa. A o taeao lenei Samoa, ou te manao e tau ia te oe, fai oe ma tagata atiae. Fai oe ma tagata e te avifoa se isi agaga i luga. Fai oe ma tagata e te laveaina se isi tagata. Fai oe ma tagata, haleluia, e te tago e fosi mai se isi tagata e faamafanafana. Ke loa le manaia o le loto o le tagata lea. E le i avea le manuia. Ae tago e faitau lea le fuaiupu e 4. Na e vaevae mai ai vaega na fai e le tama lea. Fai mai, o le mea muamua ai na ua faalogo le tama lea ua soloia pa o Ierusalema. Fai mai na nofo i lalo. Fai mai na nofo i lalo. O le sitepu muamua lea, e tele na nonofo ai isi tagata kerisiano. Ua tele na tatou faia le upu foi lea, nofo i lalo ma e mafaufau. O lau nofo atu lava i lalo, e te nofo lava ma e nofo atu ai lava. E te le toe tu i luga. A o le manaia, fai mai, na uma loa na nofo i lalo, fai mai, na faalogo loa le tama. Nofo i lalo. Tagi. Fai mai ua tagi. O le tagata la i ai le loko i le galuega a le Atua. O le tagata la i ai lona loko i le finagalo o le Atua. O le tagata la i ai lona loko e atiae le malo o le Atua. O le tagata la i ai lona mafaufau. O le tagata la e na te talitonu i le Atua la e auauna i ai. Amuia se tagata e te le tuulafoaiina le Atua. E te le alu ese ma le Atua. E te lagona le Atua i totonu o lou loto. E fai oe ma tagata atiae, ae le fai oe ma tagata e te solia se pa. O faapei mai lou loto Samoa i le taeao lenei. O fai oe ma tagata, o ngā te soloia po o fai oe ma tagata atiae. Fai mai tala Tusi Paia, na faalogo loa le tama, nofo loa i lalo. Tagi. Anapogi. Tatalo. Te lea ou te manao e tau ia te oe Samoa. O le a lau mea na e fai i le pa le pe a solo le pa. Ua manaomia ni lima atiae. Ua manaomia ni lima latou te fetagofi atu e atiae totonu o Ekalesia. Pei ona ou fai atu, tatou te le o mai e fau totonu ni lotu. O lea tatou te o mai e fau le malo o le Atua. Haleluia. O fea lava e te faalogo ai i lou leo, pe o leo auauna a le Atua, po o leo tagata o le Atua, o lo o latou momolia le afioga a le Atua, o le taimi o le tatou atiae. Haleluia. O tatou lava lena. O faapei mai oe i lenei taeao. O fai oe ma tagata atiae, po o fai oe ma tagata e te soloia le pa. Ke loa le mea manaia i le tagata lea o Neemia. Fai mai na nofo i lalo, tatou la e faalogo loa i ni, o ke matauina i luga o le Facebook. Tatou te faalogo loa i ni tala foi e pe e taukomeni ai se isi e fai mai tala o le Malo, tusa tou te le tatalo, ae te vaai o i ai o upu masoa, o upu le lelei, o upu malolosi tou te tautatala ai. Ae le o le finagalo lena o le Atua i le taeao lenei. Ua manaomia ni tagata latou te akia le pa. Ua manaomia ni tagata latou te tatalo, haleluia, mo le Malo o le Atua. E le tupu se amiotonu i se masoa o ni upu tou te avea i luga o le Facebook. E le tupu ai se manuia o le Atua, haleluia, i lou palapalauvale, haleluia, ma e lafoa upu le lelei i luga o le Facebook. Ke loa le mea e tupu ai, e tupu ai le fevesiai. E tupu ai le tauaimisa o isi tagata ma isi tagata. Ae afai o oe o se tagata e te atiaʻea le Malo o Samoa, tatalo. Tatalo mo si o tatou atunuu o Samoa. O faapei mai oe? O faapei mai lou olaga atiae i le taimi lenei? Ke loa le manaia o tala la i totonu, ke loa e o le manaia o le tala lea, fai mai, na tatalo ma anapogi. Tatou la, e pei e tou te faalogo loa i se news foi lele e fai mai ai e nisi vaega o Samoa, nisi tagata Samoa. O le vave ia ona tatou lafoa upu le lelei, tatou tautala i mea negative, tatou avea upu vaivai, tatou avea pei e te tali atu ai. A, te loa tala e Tusi Paia. Haleluia! Tatou faasasaga i le Atua. Ke loa o te manao e tau ia te oe tamaloa lea o Kavika. Ke loa Kavika e so o se taimi e sauni ai Kavika e tau le taua, e muamua lava tatalo Kavika ma fesili i le Atua. E muamua alu Kavika po o le a se finagalo o le Atua. Haleluia! Ia te ia ma lana aukau. Ke loa le taimi e tali ai le Atua ma fai atu le Atua ia Kavika, oe o. Ke vaai e ae mai le taua ma le manuia. Aisea? Leaga sa i ai le Atua i le taua. Samoa, a au le Atua ma i tatou, o ai se faasagatau mai? A i ai foi le Atua i le Malo o Samoa, e sologa lelei mea uma. E manuia mea uma. E lelei mea uma. Aisea? Leaga la ua tatou faataga ai le Atua. Ae afai tatou te faataga le poto ma le atamai, sorry, tatou te le toe lagona le manuia o le Atua. Ke loa totonu o le Afioga Paia a le Atua, 400 tausaga e le i toe vavalo se perofeta. I le va o Malaki ma Mataio, 400 tausaga e le i toe lagona se Afioga a le Atua. E le i toe vavalo se perofeta. Ae ke loa mea na tupu mai ai i taimi na, tupu mai ai lotu Farisaio, Tusa e te vaai o ua ola tagata i le poto ma le atamai, ua ola tagata i lona malamalama, ua mafaufau ifo lava le tagata ia o ia ua poto, ua mafaufau ifo lava le tagata ia o ia ua tele lona iloa. Ae ou te manao e tau ia te oe i le taeao lenei, fai mai le tala a le Tusi Paia, Ia e faalagolago ia Ieova lou Atua, ae aua e te faalagolago i lou atamai. E le faapea ou te fai atu a mea leaga le poto, e lelei le poto. 100% le poto, ae ou te manao e tau ia te oe taeao lenei, ia e faataga ai le Atua. Faataga ai le Atua i lou poto. Faataga ai le Atua i lou iloa na i ai. Leaga a oi na e faataga le Atua, ona faaaoga lea e le Atua lou poto e te fesoasoani ai i le isi tagata. O faapei mai oe i le taeao lenei Samoa. Mea na te fiafia ai au ia tamaloa lea o Tavita. O le tamaloa e fiafia e fesili i le Atua. O le tamaloa e fiafia e faalagolago i le Atua. O le tagata e fiafia e faataga pea le Atua i lona loto. Haleluia! Leaga a e fiafia e faataga le Atua i lou loto, e manuia mea uma e te faia. Mea foi na e ave a loto o tama ia. Tama ia mai o i Iuta. A tafea pei ona tafea tama ia na tafea i Papelonia, e te vaai e ave a latou loto i o. Leaga la i ai le Atua na te mafaia so o se mea. Leaga e malamalama lelei tama ia, e i ai le Atua na te mafaia so o se mea. O faapei mai oe i le taeao lenei. Aleluia. Lea la a uma vavae le foe, na tuuina atu lea i le tatou IT na te taina mai se pese, Na toe sosoo ai lea o le ta mataupu i le taeao lenei. Ae aua e te alu ese ma, haleluia, ma le leitio i le taeao lenei, leaga e te manuia i le upu a le Atua. Afai ua e faalogo i le Afioga a le Atua i le taeao lenei, ua e faalogo e te manuia i le upu a le Atua, faataga le Atua. Ou te iloa le tama lea o Neemia, e le i galo ia Neemia i Ierusalema. Ke loa oe ina ua faataga e le Atua Neemia e mafua mai o lana tatalo. Na alu atu lava Neemia ati le pa. Saunia e le Atua tagata latou te atiaea le pa. Ae na faalavelave ai isi tagata. Na e na i ai tagata na faalavelave i le atina e le tamaloa lea o le pa. O le tagata e igoa ia Sanepalata. Fai mai o la e ati ae le pa, ae vaai maualalo. Ke lou te manao e ta'u ia te oe, ae faia se mea lelei mo le Atua, e i ai foi tagata faalavelave. E i ai foi tagata lau te taumafai e soloia mea na e te faia. Ae te lou te manao e faailoa ia te oe i le taeao lenei, e sili lava le malosi o le totonu ia te oe ma au, nai lo le malosi o tagata faalavelave. Leaga e fiu tagata faalavelave na te soloia se pa, afai ua tautala le Atua ia te oe, e te manuia. E manuia mea e te faia. Samoa, o faapei mai oe i le taeao lenei? O fia ni tagata o fai ai oe ma tagata faalavelave? O fia ni lotu o fai ai oe ma tagata leaga i totonu o le lotu, e te faia mea e tiga ai isi tagata, a ua e faalogo i le taeao lenei lana upu, e te manaomia le Atua. O le Atua e te mafai ai ona faia se mea. Haleluia. Talitonu la le taeao nei, o le a vasai le foe. O le a tuuina atu i le IT na te taina mai se tatou pese. Ia na toe foi mai lea o le ta polokalama i lenei taeao. Haleluia. Ia e toe faauma atu le ta mataupu. Ia e ua faaigoaina faapea, ia tatou atiae pa o Ierusalema. Ia tatou atiae pa o Ierusalema. Aua la e te alu ese ma lau leitio i le taeao lenei, ae faalogologo mai pea. Haleluia. Sivasiva mai, ia ma e patipati mai. Ia ae se i tā tatou pese i lenei taeao, ia e vavae ai le foe. Laia lea i le tatou polokalama i lenei taeao, Samoa. Haleluia. Ia, le susuga i le IT, faamolemole, mo se tatou pese lena e vasai ai le tatou polokalama i lenei taeao. We want to declare His praise and His glory all over the world. This is where the islanders get to shine. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. Sing it together now. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. You are the mighty God. You who go down to the sea, you who live in the islands, oh, if you live in the city, oh, lift your voice and sing out, oh, sing out, glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, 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 Lord. You are the mighty God. You are the mighty God. Sing the Lord a new song. Sing his praise to the ends of the earth. Let every nation tell it, declare it, till every man is heard. Sing out, glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, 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 Lord. You are the mighty God. You are the mighty God. Oh, all the earth will be filled with the glory of the Lord. And every nation and in every city and on every island, the Lord will be glorified. Let's begin doing that tonight by declaring His glory in Hawaiian. And now let's sing it in Samoan. Everybody together! Oh, glory, glory, glory. Sing out. We give you glory, Lord. We give you glory. Oh, glory, glory, Lord. You are the mighty God. You are the living God. You are the only God. You are the only God. The mighty God. You are the mighty God. We want to declare His praise and His glory all over the world. Ia, toe fo'i mai tatou polokalama Samoa i lenei taeao. Ia, manatua fo'i o le tatou polokalama o le toe atia'e o pa o Ierusalema. Ia, po o le toe fausia o pa o Ierusalema. Lona uiga, e tautala i lo tatou toe atina'e o le Malo o le Atua. Tatou toe atia'e le aiga o le Atua. Tatou atia'e le finagalo o le Atua. Taeao la lenei, ia, toe faaauau tatou mataupu. O le tatou mataupu lena o le Neemia lena, ia, toe faamanatu atu ia i latou, ia faatoa maua mai lenei faasalalauga. Ia le Neemia muamua a o lona fuaiupu e 4 lena e maua ai le tatou mataupu i le taimi na soloia ai pa o Ierusalema. Le taimi na faalogo ai Neemia a o tautuaina i o i le maota o i o i Susana i le maota o le tupu. Fai mai na gagofo i lalo le tamaloa. Fai mai ua tagi, ua anapogi ma tatalo i le Atua. Na oo lava la ina alu le toeaina po o le tamaloa lenei e tautuaina pe ua alu e faigaluega, ua mata faanoanoa lava le tamaloa. A o le taeao lenei Samoa, o le manaia ia o se tagata ae na te e i ai lou loto i mea a le Atua. Manaia ia o se tagata ae ae i ai lona faku i mea a le Atua. Faapena uma foi ia le mea lea e i ai totonu o Samoa. O ka ika ia ma loka loko, ka ke nofo aku i nei i Niu Sila, a o loka loko e ave i Samoa. Leaga o a'u o le Samoa. E le avea lou nofo i nei i Niu Sila e ta'u ai a'u o se tagata Maoli, aua o Maoli e ona le Malo lenei. Ae ou te mana'o e ta'u ia te oe Samoa i le taeao lenei. O tatou o Samoa. E ave foi la o tatou loto ma o tatou manatu i o i si o tatou atunuu. A tatou faalogo la o tutupu mai ni faaletonu ma ni pefea i o i lo tatou atunuu, tatou te faanoanoa. Ae manaomia le ta tutū faatasi e atia'e si o tatou atunuu i le manuia o le Atua. E pei o le tala lea, o le tala i le taimi lea na atia'e ai e le tama lea, te iloa la oe le manaia o le tagata, haleluia, e faalogo ma alu e fai le finagalo o le Atua. Ae, te iloa le manaia o le tagata e ave lona loto i le Atua. Te iloa le taimi na tatala ai e le Atua avanoa ia Neemia i le taimi na malaga ai Neemia e alu atu i i le Malo lea sa i ai e fo'i i o i Peteleema e toe fausia pa pa o Peteleema. Ke iloa oe, na o ma le Atua. Na fai malaga ma le Atua. Na malaga ma le Atua. Na taunuu foi ma le manuia. Aisea? Leaga sa faataga e le tama lea le Atua. Na fesili i le Atua. So o se mea e te faia, aua e te faia i lou iloa. Aua e te faia i lou poto. Aua e te faia i lou agavaa. Leaga e mafai na e mafai na e faia ona o lou iloa faataitaiga. Afai o au, e mafai na ou faia, e mafai na ou lauga ona o lou iloa o le upu a le Atua. Ae te iloa le mea la e misi, tatau ona ou tago ou te tatalo i le, tatau ona ou saili i le Atua i le faauuga. Tatau ona ou saili i le Atua i le power, e tatau ona ou saili i le Atua i le matautia ou te faia ai le finagalo o le Atua. O faapei mai oe i le taeao lenei Samoa? O fai oe ma tagata atiae, po o fai oe ma tagata o e soloia le pa. O fai oe ma tagata, haleluia, faalavelave, po o fai oe ma tagata o ngā ke fesoasoani e ke kuʻukuʻu lou tauau i le faifeau o le lotu ngā ke galue ai. O fai oe ma se tagata, haleluia, o kusi lau lima, po o fai oe ma se tagata e te lua tutū faatasi ma le isi tagata ngā e ke lua loloto faatasi. A lea ua e faalogo le taeao lenei i le upu a le Atua. Tatou te manaomia le Atua. O le manaia la o le tala lea. Fai mai na alu atu e le gata ina tatalo ia Neemia. O le tau a Neemia o i o le a ita ai le tupu i le taimi na talosaga ai Neemia. Pe mafai na alu i o i Ierusalema e toe ati pa e totonu o Ierusalema. Ae ke loa ai na tautala atu Neemia ma lona fefe tele i le tupu. So le ae fai atu ae lagona e le tupu. Ke loa e lou faataga o le Atua i so o se mea e ke faia. Ke loa e lou faamuamua o le Atua. Ae alu atu i se ofisa foi lea e matuai faigata se mea pe o le i ai ni tagata faigata. Ke loa e ke le i oo atu ai a ua muamua i ai le agaga o le Atua. E ke iloa e ke le i alu atu i se ofisa na e ke mafaufau i lou mafaufau e ke le mafaia, ae ke alu atu la ua tautala le Atua i le loto o le tagata. E faapena uma lava le Atua. Ke loa e fesili muamua i le Atua. E po o le a le faigata o le isi tagata, e ke alu atu lava tatala mai le faitotoa. O le manaia la o le mea lea na fai e le tama lea o Neemia. Na fesili le tupu, mafai le tupu e faataga mai ia, e alu, ae ke loa le mea malie, e fai atu ia Neemia i le tupu, a ua leva ona tautala le Atua i le loto o le tupu. Ke loa le Atua lea tatou te auauna i ai, e te le tigaina. Fai mai tala a le Tusi Paia, a o e faatalitali ia Ieova, e faafouina lo latou malosi. E sii ae o latou apaau e pei o aeto. A tautala i le aeto e tautala i le manu malosi. O le manu e lele e maualuga. O le manu o le tupu o manu felelei o le vao. Ae fai mai tala a le Tusi Paia, faatusa i ai le tagata e faatalitali ia Ieova. Fai mai e sii ae ou apaau e pei o aeto. Ke loa le manu lea o le aeto e fiafia e lele i le matagi. E seasea lele le aeto i se taimi foi lea e leai se matagi. Ke loa le mafuaaga e fiafia ai le aeto e lele i le matagi, na ona faaloaloa o apaau o le aeto e le tigaina le aeto e apaka. Leaga foi e see lava le aeto ia e ave i le matagi, e move e le matagi le aeto. Faapena uma lava tagata na te faataga le agaga o le Atua i totonu o lona loto. Ke loa e faataga le Atua muamua i lou loto, e te le tigaina. Fai mai tala a le Tusi Paia, e sii ae apaau e pei o aeto, e femoei e le vaivai. Fai mai e le tigaina foi. Ae faamuamua le Atua, ma e faataga le Atua e muamua i au polokalama ma au mea e fai, e te le tigaina. O le tala lea, na muamua lava fesili le tamaloa o Neemia i le Atua. Na muamua lava fesili le tamaloa o Neemia i le Atua. E le i alu atu la Neemia i le tupu, a ua tago ai le Atua i le loto o le tupu. Ke loa e lou faamuamua o le Atua, ke loa e lou faataga o le Atua Samoa. Haleluia! E mulimuli e alu atu se mea, a ua muamua ai le Atua. Leaga o le Atua na te faia so o se mea. Ae mafua mai o le loto o le tama lea, e ave ai i Ierusalema lona loto. O Ierusalema la i ai le manuia o le Atua. Ke loa taimi na tafea ai Tanielu, haleluia, na tafea ai Tanielu i Papelonia. Fai mai na susue ai le faamalama o Tanielu ae tilotilo i Ierusalema. O le tagata na te le galo iā ia le Atua. O le tagata e nofo ai le Atua. Ke loa le mafuaaga na lea na susue a le faamalama o Tanielu ae tilotilo i Ierusalema. Leaga o Ierusalema la i ai le manuia. O Ierusalema la i ai le faamanuiaga a le Atua. Po o fea se mauga, po o fea se vanu na ke i ai i le taeao lenei. Samoa, faasaga i le Atua. Le tioa tagata o Tavita. Fai mai Tavita e faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani e mai ia Ieova lea. Ke loa oe ta fiafia ta te faasaga i le Atua, e oo mai ai le ta fesoasoani. O ai lou fesoasoani? O le Atua. Samoa. Mea foi na a tatou faalogo i mea la e tutupu mai totonu o Samoa, se aua tatou te taua i misa. Aua tatou te lafoa upu masoa i luga o le Facebook. Se fai lau vaega ma lau vaega, o le tatalo mo le Malo o le Atua, laga a ta tatalo mo le manuia o le Atua. Haleluia, i totonu o Samoa, e sau ai le Atua e faamanuia. E po o le a le sese o faaiuga a le tagata, e po o le a le sasi o faaiuga a le tagata, e manuia lava le tagata na te faamuamua Samoa, na te faamuamua le Atua. O le mea la e manaia ai le tala lea, e alu atu le tama lea, na tatala, e alu atu le tama lea, haleluia, talosaga atu i le tupu e manaomia ni tusi e tatala ai ia gate foi ia e felatai ma le nuu lea, ina ia oo lava tama lea i o i le mea lea e agai i ai. Saunia foi le tusi ina ia mafai ai ona ta ni laau mai le vaomatua e toe faaleleia ai mea la e faaletonu o totonu o Ierusalema. Ae alu atu ua leva ona muamua le Atua i le tupu. Haleluia. Amuia se tagata e le galo le Atua i lona loto. Amuia oe pe afai e le galo le Atua i lou loto. Leaga e te le o tiaia le manuia, e te le o tiaia le source, e te le o tuulafoaiina le pogai o le manuia. Aisea? Leaga o le Atua o le pogai o le manuia. O fea la na e te faalogologo mai ai i le aso lenei? E te manaomia le Atua. Ou te manaomia le Atua. Ta te manaomia le Atua. Samoa, e te manaomia le Atua. O faapei mai oe? Haleluia. O faapei mai oe i le taeao lenei? O e fiafia ea i le Atua? O e fiafia ea e te atiae le pa po o e fiafia e soloia le pa? Aua e faalogo i le taeao lenei, fai taua ma tagata ta te, haleluia, ta te atiaea le pa. Fai taua ma tagata e ta te fesoasoani, haleluia, i totonu o galuega a le Atua. Fai taua ma tagata ta te toe atiaea totonu o aiga, tele fanau, tele fanau la e le o maua se mafanafana i totonu o aiga. Samoa, la e manaomia ni lima o le alofa. La e manaomia ni lima o le alofa e te fusi e te faamafanafana. E te fusi, haleluia, ae lagona mai, mai haleluia, e le tagata puapuagatia lou loto. O faapei mai oe i le taeao lenei? O e manatua ea le Atua? Haleluia. A o le tala a le Tusi Paia, fai mai ua nofo i lalo, fai mai ua tagi, fai mai ua anapogi, fai mai ua tatalo i le Atua. Ah, ke iloa le isi tala manaia la i totonu o le Tusi Paia, haleluia, i le taimi na tafea ai tagata o Ierusalema i Papelonia, fai mai lau Tusi Paia, fai mai, na latou nonofo i luga o auvai. Fai mai ua fetagisi ai. Fai mai ua tautau a latou kitara, haleluia. Fai mai a latou tala, pe matou te toe pepese ea i ni pese o Ierusalema i totonu o nuu ese. A o le manaia ia o le latou pese, Ierusalema e, afai e galo oe ia te au, ia galo i lou lima taumatau. Haleluia. Afai ou te le manatua oe, ia pipii ae lou laulaufaiva i lou gutu. Pe a le faasili Ieova i mea uma ou te fiafia i ai. Fai mai tala o le pese, na pese ai po o sa afiafiga o le fai salamo, Ierusalema e, afai e galo oe ia te au, ia galo i lou lima taumatau. A Ae fai mai, afai ou te le, ou te le manatua oe, ona pipii ae lea o lou laulaufaiva i lou gutu. Ke le o le uiga o le faaupuga lea, ia pipii ae lou laulaufaiva i lou gutu. Sili ai noʻu gugu ʻaua ne i ou toe tautala pe a galo ia aʻu Ierusalema. Sili ai na ʻaua ne i oʻu toe tautala, sili ai na sipi loʻu gutu. Haleluia! Pe afai e galo ia aʻu Ierusalema. Ke loa so o se tagata na te manatua Ierusalema, e te fiafia e atiaʻe le loto o le isi tagata. E te fiafia e te alofa. E te fiafia e fusi faamafanafana le isi tagata. Leaga o oe o le tagata o le manuia. Leaga o oe o le tagata o le Atua. Fai mai le pese na saafi ai le fatupese a Ierusalema. Afai e galo oe ia te aʻu, o lona uiga, a galo ia galo lava i le lima taumatau. Aua ne i galo i se isi mea, galo i le lima, lona uiga a galo e toe manatua. Ae fai mai, afai ou te le toe manatua oe, ona pipii ae ai lea o lou laulaufaiva. Te iloa mo tagata e pipii le laulaufaiva i le gutu, o le tagata gugu. A le tautala tusi a le faisalamo, sili ai lou gugu pe a galo ia oe le Atua. Afai e te le manatua se mea lelei na faia e le Atua iā oe, afai e te le manatua faamanuiaga a le Atua iā oe, sili ai na aua e te toe tautala. Afai na fai e le Atua se mea lelei iā oe, a ua e toe filifili e te toe foi i tua, sili ai na aua e te toe tautala. Leaga tala a Tusi Paia, fai mai ia pipii lou laulaufaiva i lou gutu, sili ai na aua ne i ou toe tautala i le Atua. Leaga ua e melea le faamanuiaga a le Atua. A ea? A o le manaia la o le pese a tagata nei, e nonofo mai o i Papelonia, ae pepese mai ai ma latou manatua Siona. E nonofo i nuu ese, ae latou pepese agai Siona. Haleluia! Manaia o se tagata e te ae i le vanu, a na te manatua lava le Atua i le vanu. Ae mai foi, ae le galo lava le Atua, haleluia, i lou loto, e le avea lou mai e te tuulafoai ai i le Atua. Leaga e te iloa le matautia o le Atua. E te iloa le lelei o le Atua. E te malamalama i le Atua lea e te auauna i ai. E te malamalama i lou Alii, lou Atua, haleluia, na faia se mea lelei ia te oe. Manaia tele loko, le loko o le fatupese. Manaia tele loko o tagata nei. E nonofo mai nuu ese, ae latou manatua ai Ierusalema. Haleluia. E le galo iā latou le manuia o le Atua. O faapei mai oe i le taeao lenei. E galo nei manatua taeao, e i tua nei lou vae, ia toe totonu foi. A ea, haleluia, vaiaso foi lea, ia toe foi tasi ia i tua, toe me'i totonu. A ea, a lea ua e faalogo i le taeao lenei. O tagata nei e pepese mai Ierusalema. Latou te manatua Ierusalema. Latou te le faagalo Ierusalema. Na ona nonofo i totonu o Papelonia. Ae fai mai latou te pepese agai Ierusalema. Amuia se tagata e le galo iā oe le Atua. E le galo iā oe le manuia o le Atua. E le galo iā oe se mea lelei na faia e le Atua ia te oe. Aua e faalogo i le taeao lenei, fai oe ma tagata atiae. Ke le oku la e malepelepe. Ke le gae fai ai make ai. Ua make ai ia e ke aka fiafia. Ai le o finagalo na o le Atua. Ke o finagalo o le Atua. Avatu ou lima ke kia se se piko le pā. Avatu lau fesoasoani e kia e se se piko le pā. Avatu lau loko e ke e papii le loko le auauna a le Atua. Haleluia, se i e lagona, se i tatou lagona faatasi. O isi taimi ua omai a isi lotu fai mai, o le lotu lea, o le lotu moi. Omai a isi lotu o matou lava e moi. Ae ou te manao e tau ia te oe, tatou fau faatasi le Malo o le Atua. Tatou atiae le Malo o le Atua. Haleluia, ke le o finagalo o le Atua, e le o finagalo o le Atua e fai po o ia manaia ana mea. Ke le o finagalo o le Atua Samoa. E atiae faatasi le galuega a le Atua. E atiae faatasi le Malo o le Atua. E atiae faatasi le alofa o le Atua. Leaga o le tala a Iesu a le Atua. Haleluia! O le tala Tusi Paia, Ioane 3 fuaiupu 16. Haleluia! Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, na ia aumaia lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Samoa, e le o faapito e augafa le Atua pe faapea na o se lotu, e le i faapea mai le Atua, aua ua faapea lava ona alofa mai le lalolagi, le Atua i le lalolagi, na ia aumaia ai lona Atalii e toatasi ina ia le fano le lamosa, ina ia le fano le Katoliko, ina ia le fano le Pentekoso, no, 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 ina ia le fano se tagata e faatuatua ia te ia, a ia maua e tagata uma le ola e faavavau. Finagalo lena o le Atua Samoa. Tatou te atiae faatasi le finagalo o le Atua i le loto e tasi, i le loto alofa mai le Atua. Ke loa le manaia o tagata ia na pepese mai totonu o Papelonia. E le i galo ia latou, leaga na faia e le Atua mea lelei ia latou. Ke loa latou pese. Fai mai, aua ua faia e ia mea matou te fiafia ai. Na faia e ia mea tetele ia i matou. Faapea i mai oe le taeao lenei. O pea i oe o le fafine foi lea o Naomi, na oge loa Peteleema, faasaga loa i Moapi. Haleluia. Na oge loa Peteleema, agai loa i Moapi, a o Moapi e auauna i Atua ese. A lea ua e faalogo i le, haleluia, i le taeao lenei i le upu a le Atua, e nofo pea i totonu o le manuia o le Atua. Haleluia. Fai oe ma tagata atiae i totonu o le aiga o le Atua. Fai oe ma tagata faamafanafana i totonu o le aiga o le Atua. Fai oe ma tagata e te avatua le alofa i le aiga o le Atua. Fai oe ma tagata e te faia ae se isi vaega o le galuega a le Atua. Fai oe ma tagata e te salua ae se isi vaega o le falesa e fai ai tapuaiga a fanau a le Atua. Faapei mai oe i le taeao lenei. Ua e faalogo i le upu a le Atua. Ke iloa i ai le tala manaia na i totonu o le Tusi Paia. O le tala na i le tusi na muamua Samuelu lona mataupu, haleluia. Le taimi lea na oti ai ia, ia Saulo ma lona atalii o Ionatana. Na ese se, na ese se muki na muki ai le loto o Kavika, ina ua faalogo ua oti Saulo ma lona atalii o Ionatana. Manatua foi oe, o le faiga uo lea a Kavika ma Ionatana, matuai pipii lava le loto o le isi tagata i le isi tagata. Kiga le lama o Saulo e fasioki Kavika, ae na matuai pipii lava le loto o Ionatana ia Kavika. E le i ave, e le i avea le ita o tamā o Ionatana ia Kavika, na fai ma mea e, e, e momokusia ai le mafutaga lea. Na matuai pipii, na taumafai foi Ionatana ina ia sefe mai Kavika, ia aua ne i faaoooa e lona tamā le oti ia Tavita. Ae ke iloa le taimi ina ua tau mai le tala ua oti Kavika, ua oti Ionatana ma lona tamā, fai mai na matuai, matuai nuki le loto o Tavita. Matuai lagona le faanoanoa o Kavika. Ae ke iloa e i ai se mea manaia, fai mai le tala a le Tusi Paia. Haleluia. Fai mai na oo foi ia Kavika na fai atu Kavika mai aua ne i taua i Kata, ne i tala'i atu i malae o Asekelona, ne i olioli ai a fafine o Filisitia, ne i mimita ai a fafine o e le peritomeina. Ke iloa e le gata i na alofa Kavika ona o le lavā ma Ionatana i le la faiga uo, ae na taofi e Kavika aua ne i taua atu i Kata. Haleluia. Aua ne i taua i Kata, aua ne i tala'i atu i malae o Asekelona, ne i olioli a fafine o Filisitia, ne i mitamita ai a fafine o e le peritomeina. Ke iloa se mea manaia manuia ai le Atua i lou loto i le tala lea. Na taofi e Kavika, aua ne i taua atu i Kata, aua ne i taua atu i isi, i isi nuu la e i ai tuaoi, i ne i fiafia a fafine o Filisitia, ne i mitamita ai a fafine o e le peritomeina. Ke iloa e le gata i na fulisia e Kavika le la mafutaga, ae na musu Kavika e tauvalea ai le autau a le Atua. Haleluia. Faafia na e faamakagaaga ia le Atua i luma o maka o tiapolo. Faafia na e faia mea leaga e maasiasi ai ma tauvalea ai le finagalo o le Atua. A o le manaia o le tala lea, fai mai, fai mai, na taofi e Tavita. Fai mai, nei mimita fafine Filisitia. Fai mai, i nei mitamita ai foi ia fafine o e le i peritomeina. Haleluia! Aua ne i tauvalea le Atua ona o oe lea e te totonu o le faaolataga. E tautala le tagata foi lea, haleluia, fiafia e solo le pa, ma ata ee, ma le kea i totonu o le faaolataga. A o le manaia o le tala lea, fai mai, na taofi e Tavita, aua ne i, aua ne i tou talaia. Manaia o se tagata e fiafia, e taofi mau, haleluia, mea o le olaga lenei, aua ne i tauvalea le Atua iā tatou, aua ne i toilalo le autau a le Atua iā tatou, ona o mea tatou te faia. Haleluia. Ka matuai e le gata i ganuki. Ke loa e ngā manaia o le pese, fai mai le pese a Tavita, mai mauga e o kile pō ai, aua ne i ai se sau. Aua ne i ai se ua ia te outou, po o fanua e tupu ae i taulaga, auā na lafoaina ai talitā atoa. O le talitā a Saulo peiseai na le faauuina o ia i le uu aea. O lona uiga, aua ne i tauvalea. Auā e le gata e avea taua ma solo pa. Ae tauvalea ai foi Iesu pe afai ta te soloia pa. Ke loa taimi nei, ka e ave le, ka e matuai siitia le suafa o Iesu i se mea maualuga. Ka e matuai siitia le galuega a le Atua i se mea maualuga. Ka e matuai lifi Iesu i se mea maualuga. Ae, ka e toe ati le pa ua soloia. Ka e o a ni mea faaletonu, ka e toe fai. Fai taua ma tagata ta te toe fausia le pa. Ona o le manaia o tala ia. Tala i tagata ua tafea ae le galo Ierusalema ia i latou. E le i avea le manuia o le tamaloa lea o Neemia. E le i avea le faigaluega i totonu o le maota o le tupu. Na galo ai ia Neemia le aai o Ierusalema o loo i ai ona Atua. Ke loa tala a Moketai na fai ia Eseta. Ne i e manatu a ua e totonu o le maota o le tupu faasaolotoina ai lea o oe. Samoa, o se tala foi ngā lea o te manao e tau ia te oe i le taeao lenei. Aua te manatu i le tele o au oa. Faafetai le Atua i au oloa. Faafetai le Atua i lou poto ma lou tamaoaiga. Faafetai le Atua ona o mea na e te maua. Ae aua e te, ae aua e ne i galo ai le Atua. Fai mai tala a Moketai ia Eseta, ne i e manatu a o lou i ai i totonu o le aiga o le tupu, e faasao ai oe. Leai. E tatau lava ona e ia te oe i le Atua. A, vaai la le manaia o le mea lea na fai e Eseta. Alu loa Eseta faapotopoto lana, ia lana galu teine, ae fai le anapogi, ia ae faasaga i le Atua i le tatalo. Ke loa la le manaia o le taimi na sau ai le Atua, kiga le pipii o le loko o Naamanu ma le tupu, na mimilo lava e le Atua, na mafua mai fea? O le power o le tatalo. O le mana o le tatalo. A, leaga i totonu o le Tusi Paia, ke iloa le mea lea fiafia tamaloa lea o Tavita. So se mea e sauni Tavita e alu i ai, e muamua lava fesili i le Atua. Ae i ai foi le mea na e, le 2 Samuelu e 2 fuaiupu muamua, a, fai mai mulimuli ane, fesili atu Tavita ia Iesu, ua faapea atu, Ou te alu ae ea i se tasi aai o Iuta. Ua fetalai mai ai Ieova ia te ia, Na alu ae ia. Ua foi atu Tavita, O le fea aai ou te alu ae i ai? Ona fetalai mai lea o ia, O Heperona. Ke loa e lau fesili i le Atua, e le ke le tali mai le Atua ia te oe. Ke loa e lau faaaogaina, haleluia, o le Atua, e ke vaai o i ai e lagona e le Atua lou leo. E malamalama le Atua i lou manaoga. E malamalama le Atua i ituaiga leo. Haleluia. Na vaai e tali foi le Atua. Mea foi ngā e oo foi i le tamaloa lea o Tavita. E i ai foi le tusi lena e 2 Samuelu e 5 fuaiupu e 19, fai mai, ona fesili atu lea o Tavita ia Ieova, faapea atu, Ou te alu ae ea ia Filisitia, e te tuuina mai ea i latou i lou lima? Ona fetalai mai lea o Ieova ia Tavita, alu ae ia, auā ou te tuuina atu Filisitia i lou lima. Aiga o le Atua, E le taitai ona tuulafoaiina oe e le Atua. Mea foi la lena e alu e fai se mea, o ma Iesu, o ma le Atua. E le o mamao ia. Aua te faalagolago i lou malosi. Aua te faalagolago i lou poto. Haleluia. Faafetai i lou poto, faafetai i lou iloa, faafetai i lou malosi. Ae ia lua o faatasi ma le Atua, e te filemu ai. O faapei mai oe i lenei taeao. Afai foi e faalogo mai o mafatia lou finagalo, o se tagata na faia se mea ia te oe, o le ata foi lea po o se faatusatusaga lea o se pa ua soloia, po o mea na e fiafia i ai, ae ua avea se mea e fai e se isi tagata, ua aveesea ai lou olioli. A lea ou te manao e tau ia te oe, lea ua e faalogo i le upu a le Atua. Fai le upu a le Atua i le taeao lenei, na te toe faatulai mai ai oe. Na te toe fausia mai ai lou olaga i le taeao lenei. Na te toe avaea oe i luga. Haleluia, ae se i toe tago le Atua e toe fau oe. Se i toe tago le Atua e toe faamanuia ia te oe. Se i toe tago le Atua, haleluia, i ona aao mafanafana e toe fusi mai oe. A o e faalogo mai i le taeao lenei, afai foi o maua oe i se mai o le tino, fai mai tala a le fomai ua le toe aoga ia oe se togafiti. Fai le upu a le Atua na te toe faatulaia oe. Fai le afioga a le Atua, tago e faataga le upu a le Atua i le taeao lenei. Ae se i pai atu le faamalologa a le Atua ia te oe. Se i pai atu aao faamalolo o le Atua ia te oe. O le mafuaaga tonu lava lena lea na mafai ona toe alu Neemia toe atiae le pa o Ierusalema. Leaga na faamuamua e le Atua, haleluia, e Neemia ia le Atua. Te lau te manao e tau ia te oe. O isi taimi, ke loa o soloia o le pa, e le faigata i le Atua na tagale toe fau uma pa o Ierusalema. Ae manao le Atua ia oe. Ke loa mea faaletonu i totonu o Ekalesia, e le sau le Atua faalelei. Leaga e le faigata i le Atua na alu i Ierusalema e toe tuae i luga pa o Ierusalema ma toe aumai tagata i Ierusalema ma toe faapotopoto mai tagata. Ae manaomia e le Atua oe. E manaomia e le Atua ou lima. E manaomia e le Atua lau fesoasoani. E te alu e toe atiae le pa. E te alu e te toe fesoasoani i galuega a le Atua. E te tago e toe atiae mea ua faatamaia. E te tago e toe atiae mea ua tuulafoaiina. E manaomia oe e le Atua. Fai oe ma lima o le alofa i le taeao lenei. Ua e faalogo i le upu a le Atua. Fai oe ma tagata e te toe avaea i luga se mea ua faatamaia. Fai oe ma tagata e te toe atiaea se mea ua fa... Haleluia, ua faatafunaina. Fai oe ma tagata, haleluia, e te toe piorapina se isi mea ua malepe. O oe o le tagata o le Atua. Pei ona ou fai atu, e le faigata i le Atua ona tago e toe atiae aupā po o pa o Ierusalema ma toe faaleleia lona nuu. Ae na faaaoga e le Atua Neemia. Ke loa e le Atua, faaaoga e le Atua le tagata la i ai lona loto. E faaaoga e le Atua le tagata la e wish lona loto e alu e toe atiae se mea. E faaaoga e le Atua le tagata la e la i ai le bonus totonu o lona loto e alu ai e toe fausia mea ua faatamaia. Fai oe ma tagata toe atiae. E i ai le mau lea i totonu o le Tusi Paia, fai mai o le fafine valea, na te toe talepe e ia mea o lona fale. A o le fafine poto, na te atiaea lona fale, na te toe atiae lona aiga i le poto, na te toe atiae lona aiga i mea lelei. Fai oe ma fafine poto, fai oe ma fafine atiae, fai oe ma fafine e te faalagolago i le Atua, fai oe ma tamā e te mataʻu i le Atua, te loa oe aiga e mataʻu i le Atua, e te toe atiaea lau fanau. E te toe atiaea totonu o lou aiga. O mea ua faatamaia i totonu o le Ekalesia, e te toe atiaea. O isi la taimi e te faalagolago na o le faifeau. O isi taimi e te faalagolago na o le aoao. O tatou uma e atiaea le pa. Leaga a tatou faia se galuega i Samoa, e te vaai tou te o talao mai le maa, e manaomia lou lima, le lima o le fesoasoani, e te togi sau maa e ati ai le pa. O faapei mai oe, o e nofonofo, o e ati pa, po o e solo pa, po o e faaleaga pa. A taeao lenei ua e faalogo i le upu a le Atua, fai taua ma tagata atiae. Fai taua ma tagata, haleluia, e atiaea Samoa. Pe leai se ta galuega o fai i Samoa, pe le o totogia se ta tupe i totonu o le Malo, haleluia, po o lea ta te nonofo atu i inei sa, i Niu Sila, Australia, po o Amerika, fea lava se atunuu e maua mai ai lou leo, ta tutū faatasi ta te tatalo mo Samoa. Ta tutū faatasi ta te tatalo mo so tatou atunuu o Samoa, ae se i ta vaai i le suiga o Samoa, manuia mai ai ona taitai, seia oo ai aiga e manuia, leaga o lo o i ai se atunuu kerisiano latou te ave Samoa i le Atua. Faafetai i galuega a nai auauna a le Atua, ou te talitonu, e leai lava se auauna a le Atua na te le o manatua Samoa i lana tatalo. E le gata foi i auauna a le Atua, ae so o se tagata e iloa le Atua, so o se tagata la i ai le Atua i totonu o lona loto, e te manatua lava Samoa i lau tatalo. Leaga foi la i ai o tatou aiga, la i ai o tatou matua, a o le taeao lenei ou te manao e tau ia te oe, taimi o le tatou tutū faatasi. Ua lava le ta faitio, ua lava le ta complain, ua lava le tusi o ta lima, leaga e le mafai e le tusi o lima ona atiae ai ia le Malo o Samoa, ae mafai e lau tatalo ma lau tatalo ona toe build up ai Samoa ma manuia ai le atunuu o Samoa. Haleluia. Samoa, faapena uma le mea lea na fai e le tama lea o Nehemia. Na faalogo loa Nehemia, aleluia, ua soloia pa o Ierusalema, fai mai na nofo i lalo ma tagi. Fai mai na faanoanoa. O e ata pe a leaga mai le isi aiga. O e ata pe a malepe mai le isi ekalesia. O e ata pe a faaletonu pe mai mai le isi o uso. O oe o tagata o le Atua, ae te faalogo loa ua mai mai le isi auauna a le Atua, o e faia se tala faapea, ua make ai lava. Samoa e le o le gagana lena e tatau ona e gagana ai pe afai o oe, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Se so o se tagata e i ai le ola, e te tautala i le ola. Leaga o lau tautala e mafai ona atiae ai le isi tagata. O le mea e te aumaia i fafo e atiae ai le olaga o le isi tagata. Ke loa a oe na e gagana i le ola, se e ola ai le isi tagata. Mea na fai mai ai tala Iesu ia atiae outou e pei o le maaola. A, leaga o le maaola e tautala ia Iesu. Ke loa le manaia o le tatou faataga o le Atua, e ola ai tatou. Ae te vaai loa mo le maaola ae se maa o le umu, ae aumai le maaola na tuufaatasi ma le maa la e pe, e ola ai le maa pe. Ke loa a oe na e ola ae pipii lou maaola i le isi tagata la e faaletonu, e ola ai lou, e ola ai le isi tagata. E sosolo atu ai le ola i le isi tagata. Leaga fai mai tala a Tusi Paia, o le manogi o le ola, e oo atu ai le ola i le isi o uso. A o le manogi o le oti, e oo atu ai le oti i le isi tagata. O e tautala ea i le oti po o e tautala i le ola. A o le augani o le upu a le Atua i le taeao lenei, tautuaga lau gagana. Ke loa le upu e te lafoa, e mafai ona atiae ai se mea. E mafai ona manuia ai se mea i upu e te lafoa, pe a e tautala i le ola, pe a e tautala atiae, pe afai ta te atiaea le pa. O a la mea la e soloia? O a mea la e faaletonu? O a mea la e fatiatamai? O a mea la ua matuai nuki lilii mai i lalo? Fai oe ma tagata e te atiaea se mea. Fai oe ma tagata e te toe avaea Samoa i luga e ala i lau tatalo. A ea, ke loa e a oe na e tatalo nei ma e tago e tau Samoa. E te vaai atu lava e gaioi malie mai lava le Atua i si o tatou atunuu. Faapena uma le mea lea e tupu i le tala lea ia Nehemia. Ke loa la oe, o la e ati lava le pa, ae toatele ia o tagata faalavelave. E le i manumalo se mea faalavelave. Ke loa oe le taimi e te alu ai e fai se mea mo le Atua, e le malolo foi ma tagata faapena. Tuu pea le tagata faitio ia e faitio, aua tasi lena mea, e te faifai au galuega, ia e faalogo atu loa i le tagata faitio, ia e faitio atu ai ma oe e faasaga atu ai a ea. Tuu pea latou ia e faitio, ae ati ae pea le pa o le Malo o le Atua. A ea, ati ae pea le pa o le manuia o le Atua, leaga e manuia ai tatou uma e tusa ma le finagalo o le Atua. O faapei mai la oe i lenei itula Samoa? O fai oe ma tagata atiae po o fai oe ma tagata soloia le pa, a ua e faalogo mai lou leo i lenei taeao, fai, ma, fai taua ma tagata ta te atiaeina le Malo o le Atua. Fai taua ma tagata e ola, ta te avatua le ola i le isi tagata. Fai taua ma tagata, haleluia, e te avatua le ola i totonu o ekalesia. E ola ai isi tagata la e manaomia le fesoasoani i totonu o ekalesia. E. Samoa ou talitonu o le afioga lena a le Atua. Faafetai foi i le Atua ona o lou faatasi mai foi i lenei taeao. Talitonu foi, ua fai foi le upu a le Atua ma faamanuiaga ia te oe i lenei taeao, e tusa ma le, ma le afioga a le Atua. Afai o e faia lenei galuega o le atiae, aua e te popole. Keep on. Hallelujah. La e faatali mai lou manuia. La e faatali mai le faamanuiaga a le Atua mo oe. E le tuulafoaiina oe e le Atua. O le taimi o le ta tutū faatasi. O le taimi o le ta tatalo faatasi. Tago e tau Samoa i lau tatalo. Tago e tau le lotu na e te iloa la ua faaletonu i lau tatalo. Tago e tau auauna a le Atua i lau tatalo. Tago e tau tagata o le Atua i lau tatalo. Tago e tau tagata o le Malo o le Atua i lau tatalo. Laga e le lusi lau tatalo. Mea foi na e te faalogo mai ai e tutū atu tagata o le Atua i so o se vaega eseese. Ae, afai o le fea lava se, se alaleo e faalogologo mai ai o alu atu ai le leo le ola, tatalo ai. O lea tatou te faua le Malo o le Atua. Ae aua tatou te faapea e manaia atu ai ia, o manaia atu ai le leitio. No, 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 no. Leaga e le o le finagalo lena o le Atua. Ke o le finagalo o le Atua, tatou te tutū faatasi, tatou te faia le finagalo o le Atua, ma tatou atiaea le Malo o le Atua i le mea e finagalo ai le Atua. Ae manaomia se tatalo i le aso lenei Samoa. Afai foi e te iloa ua amata ona mamao a oe ma le Atua, lea ua e faalogo. Aleluia! E le i avea le mamao o Neemia po o le nuu, po o le, po o le nuu na aveese ai Neemia, pe na ave faafaigaluega ai Neemia, pe na faigaluega ai foi Neemia i totonu o le aiga o le tupu. E le i avea le mamao na aveesea ai le loto o Neemia mai Ierusalema. Fai mai na faalogo loa Neemia ua soloia pa i Ierusalema. Fai mai na matuai tagi lava. Amuia oe pe afai e faalogo atu o faatamaia se isi galuega a le Atua e te tagi. Amuia oe pe a e faalogo atu ua faaletonu mai se, se auauna a le Atua, e te tagi i le Atua i lana auauna. Amuia oe pe a e vaai atu mai lau next door, e te tagi i le Atua i ou tulivae ina ia sau le faamalologa a le Atua. Amuia oe. Leaga na ia te oe le faamanuiaga a le Atua. Na ia te oe le agaga o le Atua. Leaga e le mafai e se tagata e le o i ai se agaga o le Atua na fai tulaga ia. Afai la na te faia galuega ia, keep on. La e faatali mai lou tau. A lau faia se tatalo i le taeao lenei. Faalogo mai foi, haleluia. A o e mai, ou te manao ia oo atu le upu a le Atua po o le malosiaga o le Afioga a le Atua ia te oe, ina ia pai atu le mana o le Afioga lea a le Atua. Afai foi o na e faaletonu lou aiga, koe faasaga i le Atua. Fai mai na faasaga ia Neemia, ke le o le manaia o le taimi na faasaga ai Neemia i le Atua, tatala uma e le Atua avanoa. O le tau a Neemia, ae tagu nei faitau le fuaiupu muamua na, i le mataupu muamua na, fai mai na i ai le fefe i le loto o Neemia. Ae te iloa le mea na tupu, fai mai, a o le i tautala atu Neemia, la e tautala atu ma lona popole ma lona fefe, ae la ua tautala mai le tupu ua tuu e le Atua le alofa i le loto o le tupu ma lona toalua, e alofa ia Neemia. Ae ke iloa le mafuaaga, leaga na muamua alu Neemia i le tatalo. Ke iloa oe lou tatalo muamua ma e tago e tuu oe i luma o le Atua. Ke iloa lou tuua o lou manaoga i luma o le Atua, e te alu atu i le mea na na la e alu ai e faataunuu le manaoga na te alu ai, a ua tautala ai le Atua i le loto o le teine ofisa na te alu i ai. Ua tautala ai le Atua i le loto o le tagata lena na e alu ai. Faapea ona tautala muamua le Atua i le loto o le tupu a o le i alu atu Neemia e tau atu, faapena uma lava taua. Na tuu e le Atua le alofa i le loto o Neemia, o le loto o le tupu, e alofa ai i le tagata o Neemia. Ke iloa la oe, tatala atu lava e le Atua e le i ai se mea na faalavelave i le taimi na agai atu ai Neemia, na oo ai lava Neemia i Ierusalema, Ona na mafua mai fea, na muamua fesili Neemia i le Atua. Ae alu foi e atiae se pa, aua e te alu e ati i lou malosi. Ia te i ua e faapea o lea ua ou faalogo i le upu e tatau ona ou alu e ati le pa. Leai, na faalogo loa Neemia, alu loa Neemia i le tatalo ma le anapogi. Ae sauni e te alu e fai se mea, alu i le tatalo ma le anapogi. Aua le avea lou poto ma lou malosi ua e faalogo oi leaga la e fai mai le upu a le faifeau, fai mai te alu e atiae le pa. Ia o le mea la e tupu ia oe, na e alu atu e te fia ati pa, ia e alu atu togi mai ai oe e le isi tagata le maa o le pa. Ae, ona e mafua mai, e te le i alu muamua i le Atua tatalo. E te le i faataga muamua le Atua, ae, a o le manaia o le alu muamua o le tamaloa lea i le Atua, e alu atu la Neemia i le tupu, a, ua tautala le Atua i le tupu, ae, fai atu Neemia, aumai se tusi e tatala ai le gate ia ou sopoia ese atu i, ma se tusi e ave i tagata la e pule i le togavao ina ia aumai ai ni laau. E alu atu la Neemia, a, ua matala uma mea uma. E mafua mai fea? Leaga muamua alu i le Atua. Faapena uma lava Eseta ma lana galutele. O ia oo ae le taimi la faamanuia ai le Atua, ua matalatala uma mea uma. O le tau a Naamanu, o le tau a o ia a Hamanu, o le tau a ia o ia la la tietie i le la la tietie i le sofanua ma ave i ai le faaaloalo a le tupu. Ua te i le vaai atu i le tamaloa, a leai e ese le tagata la e a e mafua mai fea, leaga na o muamua Eseta ma lana galu teine i le Atua. A ke lolo ua alu muamua i le Atua, e ke alu atu foi e ati le pa. O la foi e fesoasoani le Atua, a e le o lou malosi lena na e atia ai le pa. Ae aua ke faalogo mai foi i le upu a le Atua e alu loa e ati pa. E le o se mea leaga lou alu e te ati pa, ae muamua e fesili i le Atua. Leaga a oo ina e fesili i le Atua, na avatu lea e le Atua le malosi ia oe e te alu e ati ai le pa. Ke loa la oe a oo ina e, na e ati pa, ma, na lua ati pa ma le Atua, a e te vaai e leai ma sou tigaina, ae alu foi e ati le pa ae te ati i lou malosi. O ia uma ifo na e atia le pa faapea, ha, se tigaina foi lenei aso se, a e aua, ae ke loa e faataga nei le Atua, a, a e faataga nei le Atua na te tauina le taua, e te vaai e gaioi lava le Atua e te le tigaina, a. Na, na, na tago lava lea o le Atua foai le malosi, leaga fai mai Tusi Paia e foai e le Atua le malosi le, le o, a, le o vaivai. Ua e vaai, a ta vaivai e avatu e le Atua le malosi. A ua e sauni na la e alu e atiae se pa, tatalo muamua i le Atua ma faataga le Atua. Leaga na tatalo muamua Neemia ma Anapogi, faatoa alu ai lea o, le, o, o Neemia e ati le pa. Te taimi na ati ai e Neemia le pa, ati lava uma. Ua te i le fili i vaai atuga a ua alu ae a le mea ua alu ae a, ke loa le mea na toe fai e le fili, toe maasiasi le fili. A, ma le isi na mea lea na avatu i le tatou lauga i le taeao lenei, aua ne i fai oe ma mea e mataga ai le Atua ma lona finagalo. A, aua le fai oe e tauvalea ai. Manaia le tala na fai e Tavita i lana autau, a, fai mai aua ne i taua atu, aua ne i taua atu le mea lea ua tupu. Fai mai ne i mimita ai ma olioli ai fafine, fafine Filisitia, a, fai mai ma fiafia ai ma femitai ai ia, ia tagata Filisitia le pelutomeina, a, ua fai oe ma mea e, e, e tauvalea ai le suafa o Iesu. Mea foi na, ae alu e ati le pa, faataga le Atua, ne i te i ua ati ati le pa le uma na ati le pa, o le mea e tupu ia oe, ia e complain tagata ma faapea, a fai mai foi o le Atua e a, fai mai foi o le Atua malosi. Leaga foi e le i fai atu le Atua e te alu e ati le pa, ae a e alu a ua uma ona e fesili i le Atua, well, e ati ae a le pa, uma le pa e te le, e le i uma lou malosi. Lea la fai mai ai le Tusi Paia, na o le tagata e faatalitali ia Ieova e faafouina lona malosi. Ke loa oe lou alu e ati i lou malosi, faapena i le lotu. Ke loa le lotu lau ke faifeau e. Mea muamua ke muamua ua le fai le lotu, se pei na fai lou malosi. Pea foi la na alu ese le tagata ma le lotu pe a, se faalogo atu, se matuai se ua ka pologa. Leaga foi la na fau le lotu i lou malosi. Ae ke loa ina ua faataga ai le Atua i totonu. O a faafitauli o a mauga e fesagai ma ita, e tumau lava lo ka fiafia i le Atua. A e, le tioa upu o le pese foi lea, a, pe solo mai a mauga, a, fai mai, pe leai se povi i le fale povi, pe leai se mati, se, pe le fuga mai le mati, e tumau lava lou fiafia i le Atua. Ke loa lea a oo ina e faataga le Atua lea, e tumau lava lou malosi. Lea na fai ai le tala a tamaloa foi lea lea na toalua mai Iosua i oe, a, fai mai, o lou malosi lava lea mai le 40 ou tausaga, lea ua 80 ou tausaga i le taimi lenei, o lou malosi lava lea e le i suia. Ke loa le mafuaaga e le suia ai lau tautinoga, Ke loa le mafuaaga e le suia ai lou malosi, leaga la e te lua o faatasi ma le Atua. Leaga la e te lua faimalaga faatasi ma le Atua. Leaga la e te lua, e te lua faauouo ma le Atua. Ae, a oo mai lava le vaivai ia oe, e sii oe i luga e le Atua. E ave oe e le Atua i ona aao. Mea foi na e te le faavaivai ai. Mea foi na e te le faafiki ai. Mea foi na e te malosi ai a. Pe oo mai mauga, pe oo mai manu, e te malosi a. Leaga na e te lua o ma le Atua. Ke loa le mafuaaga na mafai ai e Neemia na ati le pa. Leaga la na faataga e le Atua Neemia. A na le seanoa le Atua, a na leai le Atua, e le mafaia e Neemia se mea. A na leai le Atua iā Tavita, e le mafaia e Tavita se mea. Ke loa mea na na faamuamua ai e le tamaloa Kitiona lea le igoa o le Atua. Haleluia. E le i faamuamua e Kitiona lona igoa. Fai mai le tala a Kitiona, aea, o le pelu a Ieova ma Kitiona. O le pelu a Ieova ma Kitiona. Haleluia. O tatou la, e tele na a manuia o se mea tatou te faia, na o lou igoa e ave ai. E te tago leipo ai lou igoa. E te tago fai a na leai a au. A na leai a au i le mea lea. No, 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 no. Tago e ave ai le suafa o le Atua. Tago e ave ai le Atua. Leaga a oe na e faataga le Atua i au mea e fai. E manuia. E manuia lou aiga pe a i ai le Atua i totonu. A i ai Iesu i totonu o tatou aiga e manuia. A i ai Iesu i totonu o tatou vaa, fai mai le upu a le Peresetene, tatou te ata i le afa. Leaga la i ai le Atua i totonu. Ke o le mafuaaga na lena. Haleluia. E afatia le vaa o le ausoo la e fememeai. A la e moe ai Iesu. O le mea leaga ai, sa tatau mai loa le ausoo la e latou te o ma le Atua. Ae leai ma se loto o se tagata e talitonu ae fai mai ua feei. Ae ke loa taimi na tu ai Iesu ma faaloaloa lona aao, fai mai na malu ai le sami. O ia e malu ai le sami. Tiga le sami sousou i totonu o tatou aiga. E malu le sami i le Atua lea tatou te auauna i ai. Tatou te manuia i le Atua. Tatou te le manuia, haleluia, i se tagata. E te manuia ona o le Atua. Mea foi ngā te taumafai e momoli atu iā oe Samoa i le taeao lenei. O le manuia o Samoa o le Atua. A ka, a ka tatalo mo le Malo o Samoa, e manuia Samoa. Ke loa totonu o galuega, e i ai pule latou te le iloa le Atua. Ae ke loa mafuaaga e manuia ai galuega, leaga la i ai tagata o le Atua. La i ai oe le tagata o le Atua. Ke loa mafuaaga e manuia ai galuega na ke i ai, leaga i ai oe o le favor a le Atua. Leaga i ai oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Ke loa mafuaaga na manuia ai Aikupito, leaga la e saofai mai ai tagata o le Atua o Iosefa. Fai mai tala Tusi Paia, fai mai sa i ai le Atua i le olaga o Iosefa. Na manuia ai le aiga o Potifara. Na oo i totonu o le falepuipui, na sui ai totonu o le falepuipui. Leaga la i ai tagata, la i ai le Atua. Ke loa oe la i ai le Atua i lou olaga, e te mafai ona e atiaea se mea o faatafulaina. E te mafai ona e atiaea se mea o faaletonu. E te mafai ona e toe aumaia se mea, se mea ua le iloa e mafua mai. O le Atua e totonu o oe. Samoa lou atunuu pele. Faataga le Atua. Pe kusi lima o tagata. Pe vai maualalo lou aiga iā oe. Pe toe aumai e lou aiga lou tuanai. Faataga ia. Leaga e i ai taimi e le amanaia ai oe e lou aiga. A la e amanaia oe e le Atua. Samoa faataga le Atua ia. O le a ituaiga mauga na te lua faafesagai. O le a ituaiga manu na te lua faafesagai. leaga ai ia. Na o ia e oo lona lima i totonu o lou loto. E le oo ai se lima o se tagata. Ae le puupuu lona aao. E tago i totonu o lou loto, fai mai tala a le Tusi Paia, fai mai e oo i gaugatino, e oo i ivi ma aano. E oo i ai le malosiaga o le upu lea a le Atua. Samoa, faaeaea taulu. Ua lakalaka mai Iesu. Haleluia. Fai taua ma tagata poto. Fai taua ma tagata atiae. Fai taua ta te atiae a le galuega a le Atua. E le o se taimi o se koe, o se koe fai mai le isi lotu o matou le lotu le leai. O le taimi o le fau faatasi o le Malo o le Atua. Leaga ua lakalaka mai Iesu. Ua lakalaka mai ia mea na manaia ai lou faataga pea o le Atua i totonu o lou lotu. E te vaai o i ai e te le, e te le give up. E te le, e te le alu ese i taimi o mauga. E te le faafiki i taimi, haleluia, i taimi o faafitauli. E te le pei o Peteru. Faafesagai lona faafitauli e fai atu, e, o le tagata lea fai mai, faafiki faatolu lelei. Faafiki faatolu. Ke loa le nofo le Atua i totonu o lou loto, e te le faafiki pei o Peteru. O a mea faigata, e te tula'i mai lava o oe o le tagata leaga la e i ai le Atua. Mea na e manaia ai le nofonofo o le Atua i totonu o tatou loto, tatou te le faafiki ai. Haleluia. E le fefo'ifo'ia'i ai a tatou tautinoga. Tatou te le toe o ese, haleluia, tatou te le toe fo'i ai i tua. Ae tatou te taofi mau le Atua. Leaga o Ia e manuia ai o tatou olaga. Faafetai la i le Atua ia Neemia. O le faataga e Neemia o le Atua, na alu atu ai Neemia ati lava le pa uma. Haleluia. Ae se i toe fesili, ua fia ni au tautinoga i le Atua e le o taunuu? Ua fia ni au galuega e faifai mo le Atua, e le i afa se tausaga, ae ua e le toe alu e toe fai lau galuega? Ua fia ni au polomisi e fai i le Atua? Haleluia! Ua e fai, o au e faia le mea lea, tuu mai ia au le mea lea. Aleluia! Ae e le i atoa se tausaga ae ua e alu ese. Toe faamanatu lau tautinoga na fai i le Atua. Toe faamanatu lau polomisi na fai i le Atua. Ke iloa le Atua, e le fefo'ifo'ia'i ni ana tala. E le o se tagata foi le Atua e talapelo ai. E le o ia foi se atalii o se tagata e salamo ai. Ke iloa oe a tautala le Atua e te manuia, e te manuia. A o e faalogo mai le upu i le taeao lenei Samoa, faataga le Atua i lou loto. A le a ou faia se tatalo. Aleluia. Seia oo atu ai le faamanuiaga a le Atua. E 100% lou talitonu, a o e faalogo mai ua faamanuia le Atua i lou loto i le taeao lenei. Haleluia. Ona ua ia te oe le manuia. Afai foi ua e faalogo mai ua tautala le Afioga a le Atua ma e mafaufau o oe lea. Haleluia. Ae ou te le i tatalo, a o lena ua tali le Atua i lou manaoga i le taeao lenei. Leaga ou te tautala i lou faatuatua i le Atua i Lana upu. Afai foi e ma'i, haleluia, lea ua ou fai atu ia te oe, e le o oe o se tagata ma'i. Lea ua ou tautala atu ma lou talitonu ma lou faatuatua i le Atua, i Lana upu, ua e malolo i le taeao lenei. Nei la taeao o le a ou faia se tatalo e taitaiina ai, haleluia, ia ma ou tatalo foi mo si o tatou atunuu. Aumai lou loto ta tatalo faatasi, haleluia, mo le laveaiina o si o tatou atunuu o Samoa, haleluia. Lo matou Tama e oi le lagi, o lau Afioga paia lena e pei ona matou folafola i lenei aso le Atua. O lau upu o lo o i ai le ola. O le sulu foi lea i o matou vae, o le malamalama i o matou ala. Ua faalogo lou atunuu le Atua ma ou tagata paia i lau upu le Atua. Tama le upu e manuia ai tagata le Atua. Ia matou faataga pea oe le Atua, matou te atiae ai ma matou fausia ai le pa, po o mea ua soloia le Atua o totonu o lau galuega, mea o soloia i totonu o aiga le Atua. Fea lava se mea o faatamaia le Atua, matou te toe atiae i le taeao lenei le mana o lou suafa. O ai foi o faalogologo mai lenei taeao le Atua. Tama, ou te le toe tatalo i lau faamalologa, ae ou te faafetai i le Atua i lau faamalologa, lena ua pai atu le Atua i le tagata ma'i. Faafetai i lau faamalologa, faafetai i lau upu, faafetai i lau faasaolotoga le Atua. Faafetai ua e talaia noanoataga o ou tagata i lenei taeao. Haleluia. Faafetai ua e talaia mea na poloka ai loto o ou tagata i lenei taeao. Le alu ai foi o lau talalelei e ala i lau upu Tama, ia alu ma le mana lou finagalo le Atua. Faamanuia se loto o faalogologo mai lenei taeao le Atua, ma talia lau upu. Ia tupu lau afioga, haleluia, i loto o ou tagata le Atua. Tatalo Iesu i lou agalelei. Matou tatalo foi mo lenei polokalama, mo lenei foi leitio le Atua mai lona pulega. Faamanuia. Tama tatalo o oe te faatupuina, haleluia, mea lelei i totonu o lenei alaleo mo sou viiga. Faamanuia foi leo avea ma taitai le Atua. Tatalo. Fau pea le loto o le Atua, ina ia manumaloina ni agaga se tele mo oe le Atua. Faamanuia ia te i laua le Atua Tama. Faamanuia foi lenei aso, feagai ou tagata i le gata i faatauga o le aso sa taeao, ia a o faiva alofi lima foi o ou tagata le Atua o faapena ona feagai ma i latou, o ai foi o faalogologo mai totonu o falemai, ia oo i ai le malosiaga o lau upu, o ai foi o faalogologo mai le Atua i totonu o falepuipui, ia aemaise foi i so o se tafa o lenei lalolagi, o lo o nopiai ai le Atua o ou tagata po o matou uso ma tuafafine i si o matou atunuu le Atua, ia oo atu i ai lou agalelei le Atua. Tama, haleluia. Foi atu lou viiga i mea uma, le alu ai foi o lau talalelei i so o se alaleo le Atua, faatagaina pea oe le Atua, ia alu le Atua ma le mana lau upu o loo lauga e au auauna. So o se pule laa le Atua, le gata i pule laa i totonu o le falesa, a o pule laa e ala lea i so o se faasalalauga le Atua o alu ai le talalelei. Tama ia aoga, ia alu aoga lou finagalo, ina ia goto i loto o tagata Samoa, ina ia liliu si o matou atunuu le Atua, ma foi atu ia te oe, ma ia matou iloa, o oe a, o oe a matou te faalagolago ai i mea uma, e leai lava se tasi le Atua. Tama o lena la matou tatalo le Atua, faafetai lau faamalologa ma au faamanuiaga i luga o ou tagata, foi atu lou viiga Iesu lenei taeao, ona o lou suafa. Amene ma amene. Aleluia. Ia Samoa, ia ou te talitonu o le tatou polokalame lena, e faafetai atu foi, mafuta mai, ia viia le Atua, ia faafetai auauna a le Atua, ia e tō lou pulou ia te outou auauna a le Atua, ia laga foi e tasi lava le seevae, e tasi lava le boat lea tatou te faimalaga ai, ou te iloa foi, ia o le galuega a le Atua, o se galuega fita, ia ae tatou faalagolago i le Atua, pe o tatou faalogologo i le afioga a le Atua, tatou te faataga pea ia e faigofie ai mea uma. Fai mai lava ia, fai mai outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, ia outou omai ia te au. Fai mai e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. Ia faatalofa atu foi i tuaa sinasina o si o tatou atunuu, ia mai mauga tetele seia paia mauga iti. Ia e le gata foi i lea, faatalofa atu totonu o maota gasegase, se tinā, se tamā, ia o se fanau foi po o se tupulaga talavou o maua mai le leo i totonu o maota gasegase. Ia ou te manao lava e faailoa ia te oe, o le Atua lava o le fomai sili. A, faafetai i galuega ma togafitiga alii ma tamaitai fomai, ae aua ne i galo ia te oe, o le Atua lava o le fomai sili. O lona suafa, o Ieova Rafa, o le Atua faamalōlō mai. A e, e leai se mai e le i malōlō iā Iesu Keriso. Fai mai foi le tala a Tusi Paia, fai mai, e sili aku mea kou te faia i mea ia ou te faia. O lona uiga, a e faatuatua ma e talia le upu a le Atua, e te malōlō ai i luga o lou moega. A, ia, afai foi o e faafofoga mai foi i lou maota ma lou laoa, ia, ou te faafetai tele atu, mafuta mai le tatou polokalama i lenei foi itulā o le aso. Ia, aso foi a taeao, ia, tālā puipui o malumalu, ia lauga ai le afioga a le Atua, ia alu ma le mana lana upu folafola i le aso a taeao, ina ia goto i so o se loto, ia o mafatia, ia so o se loto foi o maua se fesoasoani, ia fai lana upu folafola, ia e oo atu ai le afioga a le Atua, haleluia, i so o se tagata o mafatia, ia, ae ou te manao lava e tau ia te oe, fai mai a tala a Iesu, outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, ia outou omai ia te a'u. A ea, lona uiga, ave tatou avega i le Atua, a. Tatou uma e tofu ma le avega. A la ua fai mai tala a le Tusi Paia, e avatu ia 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 tatou avega. A, ia faafetai foi i le i le pule o lenei foi alaleo ia mo le faatagaina foi ia o lenei polokalama, ia e alu atu ai i luga o le ea, e malōlō ai se agaga o se tagata, ia, ma fesoasoani ai foi i totonu o tagata o si o tatou atunuu, e le gata i Samoa, ia, ae so o se tafa o lenei lalolagi, e le galo outou po o fea lava o e faafofoga mai ai. Samoa, tama fanau o Samoa, Haleluia, e le galo outou, e le galo outou ia matou tatalo, auauna a le Atua, mea foi lena e faafetai ai i tagata o le Atua o lo o tatalo mo i tatou uma lava, ina ia tatou fau faatasi le Malo o le Atua, ia aua ni agaga mo ina ia manumaloina, ia mo le Atua ma Lona finagalo, aua pei o tasi lea finagalo o le Atua, fai mai ia fai nuu uma lava ma soo, ae faafetai foi i lenei faasalalauga po o lenei alaleo, ia ua alu atu ai le upu a le Atua i luga o lenei pule laa, ia e faataga mai ai foi e le alii ma tamaitai pule, ia lea e maua atu ai se fesoasoani mo i tatou, ia ae faasoifua ia Samoa, ia faamanuia le Atua i le aso a taeao i faigalotu i totonu o Ekalesia Kerisiano, ia viia le Atua ona o Lona Suafa. Amene ma amene. Thank you, Jesus. Ua ou faalogo i le alaga mai le lagi, Ua se talili o vai tafe e tele. O le alaga o viiga mai lou nofoalii. O le tagi o le faaeaina mai tagata o le lalolagi uma, ua fai viiga ma faailoa lou mamalu. Ma pepese, mamalu, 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 o Ieova. Mamalu, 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 o Ieova. Toe aiina ma agemo loo ifo, o e ua mavae eseina, ua vivii. Mamalu, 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 o Ieova. Ua falolo'u apaau o Serafi, ma pupula ua fepulafi, le alaga o le manumalo ua i ou luga. Le nuanua o le feagaiga, nofoa afi o le siitiaga, le leo o gagana eseese ua faalogoina. Ua pepese. Mamalu, mamalu, mamalu.